Tuh. Bapak Komandan. Di lantai 4. Misi, Pak. Wah, jangan rebahan di sini. Dikata kamar. Terbagi dua aja deh. Masih masuk. Masih masuk. Masuk. Ada kursi pijat tuh, lumayan. Satu lagi dong. Enak. Apaan ya? Kaget deh. Lumayan nih kalau usah gue kerjain. Wah, salah. Dari mana lo? Iya. Nih, Bang Kumis mau nggak? Kursi pijit. Wah, kebetulan badan gue pegel. Nih. Ini, kita berada kursi koin. Nah, lu Oh, masukin koin. Otomatis nih. Dulu ya juga nih. Iya. Kalau aja lu badan pada pegel. Iya, Allah. Transporter. Lu beli di mana? Ada sih lu. Mau dibikin apa nih? Panggang, panggang. Oh, Belakang bang. Enak nih. Ini baik-baik nih. Durinya banyak. Itu kan poin. Bang, Bang, ikannya jangan dibakar, kalau bisa diledor. Iya. Biar kagak kelahan. Pedang Pora. Pelaksanaan, anggap sudah pelaksanaan. Ya. Pedang Pora sudah lengkap. Ambil. Udah sarapan belum? Posisinya luruskan, kanan kirinya luruskan semua, kemudian depannya jaraknya harus sama. Kalau orang Bekasi nunjuk pakai Komandan apa? Pedang Pora mana? Komandan Pedang Pora. Misalnya, Pak Gilang. polisinya mana polisi? Ayo udah, langsung menempati posisi. Langsung menempati Pakai bibir posisi. orang Bekasi nunjuknya. Karena dan ibunya siapa? Tunjuk dua orang. Kemudian dari lantas Bu Ida, oke ya. Persiapan nanti di depan ya. Kamu dari tadi sama saya nggak mau salaman. Tahu, salaman dong. Salaman. Pagi kita bareng-bareng tak? Takut. Prajuritnya Warawiri. Bang Dayat, Bang Dayat, Bang Dayat. Ada Bang Tohir nih. Polisi mana polisi unjuk? Pak polisi. Mengalungkan bunga kepada Kapolres Metro Jakarta Pusat dan memberikan buket bunga kepada Ibu Ketua Bhayangkari Cabang Metro Jakarta Pusat. Lapor! Situasi Mako Polres Metropolitan Jakarta Pusat aman terkendali. Laporan selesai. Lanjutkan. Sebagai wujud melestarikan budaya Betawi, Kapolres Metro Jakarta Pusat disambut dengan tradisi palang pintu. Pedang. Rumah gedong rumah Belanda, pagarnya kawat dikira besi. Artinya? Ini rombongan dari mana mau kemana? Masuk acara sini kudu permisi. Oh, jadi masuk ke acara sini gua udah permisi. Kudu permisi. Emang umpama ibu semua keramat. Abang kalau ngomong jangan sakitin hati. Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Jadi pengen diterima dengan senang hati. Ya. Ke kampung keramat beli kurme. Ih. Tapi mateng bawa lari. Artinya? Hormat abang berserta rombongan terime, tapi lantaran apa nih semua pada datang sampai kemari. Emang ada siang ada malam. Ada bulan dan tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan acara yang di dalam, nggak mungkin rombongan datang sampai kemari. Jadi perkara acara di dalam. Ya. Acara apa yang di dalam? Acara apa ya? Ntar bang, kayak tanya dulu. Apa? Acara apa? Sertijab Kapolres Jakarta Pusat yang baru bang. Sertijab siapa? Jangan sembarangan masuk sini. Bapak Reno mau masuk ke dalam bang. Bapak Reno masuk ke dalam. Iya. Ntar dulu bang. Apa lagi? Sate ditusuk lalu dipanggang. Yap. Isi daging kagak ada seratnya. Iya. Masalah masuk masalah gampang. Tapi abang penuhi dulu dong persyaratannya. Waduh, Oh, masuk jadi sini aku udah mesti. darah. Ah. Emang kenapa kamu ini namanya Ustin? Panas panas gue jalanin. Minta apa lu sebutin? Minta monas gue bawain. Kabur gitu gue bawain. Emang kuat manggul Monas. Jangan salah bang, gue mau tukang. Tukang apa? Bang bohong. Lu tukang bohong. Jadi lu pengen tahu syaratnya? Ya. Kuda lumping dari Tangerang. Ya. Kedipin mata cari menantu. Artinya? Pasang kuping biar terang. Nih hadepin jawara palang pintu. Anda mau kita gue nih, jogrognya di sini. Yang tinggi, serem, koker, yang banyak setannya. Kata gudang kosong banyak setannya. Mirip. Itu gue orangnya. Bang, tadi gue mintanya apa? Jawara. Apa jadi tukang tenda bang? Iya. Kasih tahu bang. Ntar gue sambelin nih mulutnya bareng terong. Bang, ya. Kelapa puan ditusuk belati. Lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan gue kejar mati. Ini dia jurus pukulannya. Yes! Cukup! Apa? Kalau mau banyak datang ke kantin. Ngapain? Banyak utang gua. Bagaimana tuh jagoan gue? Gitu dong bang, Ah. gitu dong mak, gue juga bisa. Nah, iya. Sombong dia. Iya. Anak kecil bawa pikulan, kecil kasmara kecil, kocok dan jago kan pukulan. Iya, kasih tahu. Musik. Apa? Kekencengan ya. Ayo, musik. Ya. Ya. Ini goloknya, ya. Ah, ayo. Apa? Tadi minta tolong pegangin. Ayo mulai. Majuan. Ya. Apa? Apaan? Apaan? Main silat lu deh. Ah, musik. Ya. Woi. Ya. Set. Woi. Guys. Guys. Bangun malu sama bapak bagaimana tiduran? Udah begitu bang. Baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Ya. Kalau emang jago berantem, buktiin siapa yang bakal menang. Emang buktinya warnanya hitam-hitam. Ya. Kalau yang aja berantem. Ayo. Lo kalau menang lu bisa masuk. Kalau kalah pulang lagi. Mundur. Bayar. Ah, bayar benar. Ya. Ya. Iya, mendekati di sini. Udah sono berantem itu. Ayo. Ya. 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 Lawan. Apa? Lawan, kenapa minta pertolongan? Lawan. Ayo. Ya. Ya. Udah cukup. Jangan dimatiin. Udah. Jangan panasan. Panasan banget nih kecil-kecil. Ah, bagaimana Bang? Hah? Abang udah nyate, apa boleh saya langsung masuk ke dalam? Aduh Bang, ini Bang ya. Oh, mana Bang? Tunjukin Bang. Jagoannya, jawaranya Bang. Yang badannya keker, kotak-kotak kayak kandang burung. Mana Bang? Nih gue jagoannya, gue pendekarnya. Oh, jadi pendekarnya. Bapak, mohon izin Bapak. Yang kayak begini dibilang pendekar, Kak. Bang, buah kedondong biji berakar, pohon padi berkulit emas. Dia gondrong bukannya pendekar, tapi mandi nggak pernah keramas. Maaf ya Bu, ya begini nih, enak nih ngeliatin nih. Iya. Bang, Ya. makan bakwan anget-anget, Ya. rokoknya sempurna kretek yang paling gue suka. Ya. Nih jagoan, mukanya serem banget. Ya. Bulu ketek bisa ada di muka. Jangan begitu terus. Jadi bagaimana? Apa boleh langsung masuk ke dalam? Ntar dulu Bang, nggak bisa begitu aja. Ah. Nggak ada takut-takutnya sama gue. Emang abang siapa yang halang-halangin saya dari tadi? Oh jadi abang belum tahu siapa gue? Belum? Nih lu kenalin nama gue Naruto. Apaan Naruto? Di mana-mana Naruto semuanya kuning, baju kuning, rambut kuning, lu begini yang kuning. Naruto, Ah. narapidana baru tobat. Waduh, bukan main lo. Bagus ya lo. Ah, Udah bosan keluar masuk penjara Bang. ah, Ah. Kemarin Bang, Ah. gue pagi keluar penjara, ah. siangnya masuk lagi. Oh, jadi abang ngelakuin kesalahan lagi. Casan gue ketinggalan. Ayo Bang, bagaimana? Langsung aja kita bergebrak ke Solo Melamu Bang. Bang, dari mana datangnya cinta? Ya. Kalau bukan dari mata turun ke hati. Ya. Nih hari jangan kebanyakan cerita. Ya. Kita buktiin siapa yang bakal mati. Wih. Ya Allah. Ampun Bang. Ampun lu. Bangun deh lu. Jadi bagaimana Bang? Apa boleh sekiranya saya langsung masuk ke dalam? Baik Bang, berhubung ayah dan jagoan ayah udah kalah Bang, tandanya abang berserta rombongan boleh masuk Bang. Oke Bang, kayak begini Bang. Ibarat orang tua umpame keramat, Abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. saya datang berserta rombongan dengan segala hormat. Saya terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Laporan Komandan Padang Pora. Lapor tradisi penyambutan Padang Pora. Siap. Lanjutkan. Gerbang Ora Dan Kapolres Metro Jakarta Pusat beserta Ibu didampingi Wakapolres Metro Jakarta Pusat.